along with Minglawashi, the Maro, Chisali, to a Moema down Tasami, every room with our 8 of 5. The Makumisa Bitchin, I hope, where people would have Makuna, Total Shita, and Yanley Honey, there, people assembly, and Mr. Bibiavish. The Salati like I am. Dear Fonazoy, to a Zino Ninele, to a little Natan Kurang Shia, Baby Arab, your Matuati, Kupia Zinele, and Yantan, and Phone it along to Tabona. ညီမအခုဖောက်လိုက်တဲ့အရာတွေရကြတော့သူတို့ရဲ့သူရဲ့မတ်စတစ်ဘလက်အဲသူကကလာနေနဲ့နေအောင်လာရှင့်ဒါလေးရကြမတ်စတစ်ဘလက်ဒီကောင်လေးရဆိုရင်သူကထွင်းမင်းဝိုက်ကလာနေရဆိုနေအောင်လာရဲ့အရာနေအောင်တော့မှသူကရွေးချယ်ဆရာရှိရပေါ့နော်ပြီးရဆိုရင်သူ့ရဲ့ဒီဇိုင်းပိုင်းလေးကိုအရင်ကြည့်လိုက်အောင်သူ့ရဲ့ဒီဇိုင်းပိုင်းမှဆိုရင်သူကဒီမှာဆိုရင်အော်ရောင်းကင်မရာကင်မရာလေးလုံးနဲ့လာမှာကင်မရ
3 megapixel နဲ့လာမယ်။သူကနောက်ကင်မရာ8 megapixel, 2 megapixel, 2 megapixel ဆိုပြီးသူကကင်မရာလေးလုံးသုံးမိထားပါနော်။ဒီ48 megapixel ကကြာသူကဘာလဲအလုံးလုံးပြီးလဲဆိုတော့ main camera ပေါ့။သူကကြာအဓိကပေါ့။သူကဒီဓာတ်ပုံရိုက်တဲ့အခါမှာသုံးတဲ့ကင်မရာအနေနဲ့လုံးလုံးပြီးရရှင်။ဒီရဲ့8 megapixel ဆိုသူက wide angle wide angle ကကြာအရင်တော့ဆိုမပါဘူးလေ။ဒီမှာကြာပါလာကြီး။ဒါကြာဘာလဲပူကောင်းသွားလဲဆိုတော့ wide angle ကကြာကိုကတငယ်ချင်းနေပိုင်းနဲ့ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်မိသားစုတွေပိုင်းနဲ့ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်ဆိုတော့သူကဒီညင်ဝင်းကျဲပေါ့။ตัวสักครู่มาแช่ไปไล่ตาบ่เนาะโหอะหยังเนาะสู้ตั้งแต่ลูกฤบายมาว่าอีสู้ไม่สั่นหน่ายไปใช่แหละอะคู่ดีโลลูกฤบายไม่สั่นมาสู้แล้วตัวใส่ปูเสียไม่รู้တော့ดีแอกล้องมาสู้ตัววายแองเกิลนี่แหละปาลาไปตัวนัดตะลงอ่ะจ้ะตัว2เมกะพิเศษตัวพอร์เทรตย้ายตาตังเงินชิ้นเนี่ยดีนอกคันแบ็คกราวด์มาไล่ในญาติเนี่ยฐานปုံย้ายมั้ยสู้ตัวโกเว้จิบีนอกคันแบ็คกราวด์อวาบ่เอลูพอร์เทรตนี่เนี่ยต้องลงยามั้ยนอกแต่2เมกะพิเศษตะลงอ่ะจ้ะตัวดีหว่าบ่4ซินติเมตรบ่ญาติโหดีซ้นซ้อยแค่คํามาต้องในกล้องဒီ4 cm ကွာဝေးရနေဆွဲလို့ရှိရင်သူကဒီရဲ့အသေးစိတ်ကကစားသူကမြင်နိုင်တယ်။အဲ့ပြုံမှာဘာပြုံကောင်းလဲဆိုတော့ဒီကင်မရာဘိုင်းမှာဆိုရင်သူကအခုပေါ့နော်သူက professional ကြားရဲ့ကင်မရာတစ်လုံးလုံးကိုသူကသုံးလို့ရသွားမယ်။အဲ့ပြုံမှာဒီဗီဒီယိုရိုက်တဲ့ခါမှသူကဘာကောင်းလဲဆိုတော့သူကကြား EIS system ပါသွားမှာ EIS ကကြားဘာလဲဆိုတော့အခုလိုနေနေဗီဒီယိုပါရိုက်မယ်ဆိုတော့ single ပေါ်မှာ scene နဲ့ single mount နဲ့ scene ကဗီဒီယိုအမြန်ရိုက်လိုက်တယ်ဆိုရင်တော့သူကလက်တုံသွားတယ်ဆိုရင်တော့သူကဗီဒီယိုကလုံးဝတုံခါခြင်းမရှိဘဲနဲ့ကြီးနေပြတ်သားတဲ့ဗီဒီယိုတစ်ပုဒ်ကိုသူကထုတ်ပေးမှာပေါ့နော်အဲ့လိုဗီဒီယိုရိုက်တဲ့ system ပေါ့ super EIS ပေါ့အဲ့ဒါပါလာမယ်ตัว6 service มาဆိုလဲตัวဒီ perfect service ตัว32 megapixel ပါရှင်32 megapixel ပါရဲ့ပြန်มาตัวဘာပိုကောင်းဘာကိုထပ်ပေါင်းမိလာလဲဆိုတော့ตัว ultra 80 ultra 80อ่ะจ้ะဒီถ้าว่าတော့ ultra 80อ่ะจ้ะกูทับปုံย้ายได้คํามาဆိုตัวဒီမျိုးလုံးเนี่ยมาရှိရဲ့ตุ้ยช้อเลียกะซาตัวอติเส้นเนียนနိုင်เนี่ยရှင် ultra 80อ่ะจ้ะหรอလीအဲ့လိုလေးပိုကောင်းပါမယ်ပြီးတော့ဒီมาဆိုရင်ตัว super nice service ဆိုอ่ะပါရဲ့အဲ့အကြဘာလဲဆိုတော့ဒီညာဘက်ทับปုံย้ายได้คํามาဆိုရင်ตัวဟိုအရင်တော့ဆိုမောင်းနေရတော့ဘာလို့ရှိရဲ့လीဒီมาจ้ะအဲ့လိုစိတ်ဖို့ဆရာဘယ်ညာဘက်ทับปုံย้ายတယ်ဆိုတော့ตัวជីလင်းပြတ်တာရုပ်ထွက်ကိုထုတ်ပေးရပေါ့เนาะ super nice service ပါမယ်ပြီးတော့အလင်းစူးစူးကြီးလည်းရှိမနေတော့ညာဘက်ทับปုံย้ายတဲ့ခါမှာဆိုလည်းအဆင်ပြေအဲ့ပြင်မှာနောက်ထပ် camera function จ้ะตัวဒီ pro master ပေါ့ pro master จ้ะဘာလဲဆိုတော့ဒီပေါ့တငယ်ချင်းနေပိုင်းနဲ့ထပ်ပုံရိုက်မယ်ကိုရဲ့ချစ်သူနဲ့ထပ်ပုံရိုက်မယ်မိသားစုနဲ့ထပ်ပုံရိုက်မယ်ကိုကဘလို့ post ပေးရမယ်မသိဘူးဆိုတော့ဒီထက်မှဆိုရင်သူက selfie လမ်းညွန်ပေါ့အဲ့လိုကြီးတိုက်ထားနေသူကဒီမှာဆိုရင်ကိုတငယ်ချင်းနေနဲ့ရရင်ဘလို့ post ချစ်သူနဲ့ရရင်ဘလို့ post အဲ့လိုမျိုး post master လေးပါရှင်အဲ့လို post master ကြီးရိုက်တဲ့အခါမှာ selfie ရိုက်တဲ့အခါမှာကိုရဲ့ post တွေကထပ်နေရယူနေရမျိုးလည်းဖြစ်တော့ဘောနော်အဲ့တော့ဒီကင်မရာဘက်မှာဆိုလဲသူက function လေးဆိုလဲအញ្ញမ်းပါတယ်အာပြီးတော့ဒီပေါ့ညီမတို့ဒီမှာဆိုရင်ကင်မရာဘက်ကသူကဘာစနစ်ကိုသုံးမိထားလဲဆိုတော့သူက AI စနစ်ကိုသုံးမိထား AI စနစ်ကကြဘာကောင်းလဲဆိုတော့ AI စနစ်ကကြယောက်ျားလေးလားမိန်းကလေးလားရိုက်ငယ်လို့အဲ့လိုခွဲခြားပြည့်စနစ်ကင်မရာဘိုင်းမှာဆို AI ဒီရဲ့ AI ကင်မရာအရင်မိုက်တဲ့အဲ့ဟိုပြုံမှာအရင်တော့ဆို AI ကင်မရာကြ AI face beauty ကြဒီ Euro ကင်မရာမှာပဲသုံးလို့ရအခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီမှာဆိုရင်သူကဒီ portrait မှာလည်း AI face beauty ကိုထည့်သုံးလို့ရတာ誒အဲ့တော့ဒီ portrait ရိုက်မှာဆိုလဲကိုကအရင်ရုပ်ဆိုးနေမှာပဲစိတ်ပူစရာမလိုတော့ AI face beauty နဲ့ဆိုရင်အရင်ကိုအဆင်ပြေသွားတယ်အရင်ကောင်းမွန်တဲ့ရုပ်ထွက်ထုံပုံလည်းထုတ်ပြရှင်အပြုံမှာဒီခဏညီမပြောလိုက်တယ်လေဒီ super မြင့်ဝင်းချက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့ဘလောက်ဒီဂရီထိချက်လို့ရလဲဆိုတော့ ₹120 ဒီဂရီထိမြင့်ဝင်းချက်ရိုက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ရှူကင်းနေကိုယ့်ရဲ့မိသားစုနဲ့ခရီးပါတယ်သွားချင်းတက်ပုံရိုက်မယ်ဆိုလုံးဝအဆင်ပြေလုံးအရင်လဲမိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲဒီပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီနောက်ဖက်ကင်မရာဒီဇိုင်းတို့ပြောပြီးသွားပြီအရှိကင်မရာအကြောင်းလေးလည်းပြောပြီးသွားပြီဆိုတော့အခုပြောမှာကြတော့ဒီရဲ့ in-display fingerprint သွားကြလက်ဝယ်ရကြသွားဒီမှာအနောက်မှာလည်းမပါဘူးသွားမှတ်မြင်ထဲမှာဖြစ်သွားတယ်လက်ဝယ်ရကြလက်ဝယ်ရမှတ်မြင်ထဲမှာကြဘာဖြစ်ပုံကောင်းသွားလဲဆိုတော့သွားဒီမှာဆိုရင်ကိုက
ถ้าว่าเราเล่าไปยาอันนั้นมาส่วนยังกูว่าฟงที่รู้ชาไทยเช่นมาตัวยี่ดีไปเอามาชินเนี่ยเราเล่าไปยาเรื่องวันไหนเนี่ยเลยไอ้ตัวเอไรไปจัดไหนที่มาจะเล่าไปยามันเนี่ยมาเพื่อตัวจะสร้างมาเล่าปูปูเล่าไว้อันลูกเอรามีเลยเสกุจามรัวกูว่ารู้ชาต้องมาส่วนมากูอยากฟงกันยาอันยังสมัยใจบ่เนาะแต่ชาลุยฟงนี่แท้กูฟงอ่ะอีเล่าไปยามันเนี่ยมาไปฟงเพื่อจะอินดิสเพลย์ฟิงกับเรื่องเพื่อตัวจะปูพี่ตุนยาให้เธอปูพี่สมัยใจกูอยาก
ပြီးတော့ဒီမှာလိုက်တာလို့ပါဆိုတော့လောက်နောက်ကအပေါက်ကြီးကြံခဲ့အတွက်ဒီဒီဇိုင်းဘက်မှာအရင်မလာနေရမျိုးလို့ပါရှိရလေဒီလက်ဖွဲ့ရမှန်ထဲမှာပါရပုံကကြပို့ပြီးတော့လက်စမတ်ကြတယ်ဟန်ဖီလင်းလန်ကောင်းတယ်အဲ့ဒါပြုံးမှာသူကဒီဖြူဝါးကြတော့ဒီလက်ဖွဲ့ရမှန်ထဲမှာပါရပုံဒီအင်ဒက်စ်ပရီဖင်ကပြင်ရကြချုပ်လာထုတ်လာပါတော့အဲ့ဒါသူကအရင်နှုံးခဏပါတော့အဲ့ဂျန်နရေးရှင်းဖြစ
lek kan ya. Biar ni malu dia vivo macam orang tua suka amula kau macam pidui kala terbang bisa. Ada bagang malu so pidui kala macam orang terasa kau ya suka amula tahun ni phone ni terpobi apa jilin ni piata ya terpakai supaya bukan jauh terbumbu kamu ni. Tapi orang dia pidui kala terbitai dia tua di phone ni lah blue dia bukan. Tapi ni lawan tiga sih dia apa yang lain ni dia pidui kala bumbu tai dia. Sasa dia kan lawan tiga sosa bini ni. Ada pobi apa lagi? Di luji way tu masuk nanti tu asyik bujang lulu awli. Biar di masuk ni. Dan ini bawa nanti tu abang ikut mama you want to ikut ni lama sih. Masuk ni. Tu abang ikut want to ikut piat awam. Abang ikut want to ikut piat awal biar matu abang masuk ni. Si biar awal masuk le tu asyik nak guna tu muka. Anak pasien ini le naik piat awal ni malu di biar pasien bawa fana us pasien ini masuk le tu naik bawa ikut ni lama sih. Oh. Di soalnya tambah lo, di sana tu aku masih bingung, tak mesti ada orang AK pi tada. Aku nak baca kencing solanya, lihat jalan ni ni mengelir ni, kencing solai kamera tu yang orang AK pi tada seli asal hendam itu alam masih bujang lulu. Tapi orang tu masih bingung, sana tu aku tak mesti habis ada tu aku lo dia phone kain ni semua problem ni asal ni bono. Tapi application tu biar mu ada baik kau ni application ni ada terhalul aku ya phone seli mai baik tu masih bujang si robran le AK pi tada. Mamu isolai tu ada yang asal sih kena lah sih. Aduh, di ruang bayar, ruang bayar, tiket ruang bayar, terus saya masuk ayam mai bayar. Nada kuasa tu ya petri, tu masuk yang petri ambil alirang ayam bayar. Petri ambil alirang ayam bayar, bila tu ada masuk yang taxi pi bayar. Cuma ini fasa jenah lama taxi tu, malu di antara kita saya bobi oleh awunya ni. Aduh, mana malu ya dia. Di bawah cuma ini fasa jenah jadi ada forma. Tong mui tha bo, no di terus phone itu sih, le, apun cuma tong mui tha le, aduh itu aku apun cuma ni ke itu tu aja encer faham saja, tong lumia lo, di mana phone mah tong tu betah aduh, kau ya apun cuma pakai nama kau ya phone aja encer faham saja, pakai aduh, pernah he betul ni tu aku awi mian ni sendiri ya bo, no, tak sih le pihat abi, aku ni mah mesti betul ni aduh, di mana tu ni tu a, di phone ni aduh, kan aku ni mah biar kita lupa tu ya sih nong ni aduh, le, lirik ni tang kau nang sih ni tu a, pihat sih ni, kau ya di phone ni mah pakai fashion ni ya so ayam tanah ni, ramai ni biasa amlu, biar terus main sulit terus cakap ni ni amlu ayam lain, bukan ayam ni ni le tuan ni yang sih sih, ha, di bulan masa ni tuan balik balik so terus cuci cuci mana, bulan masa tuan di mana, apa yang hang ni balik, biar masa ni tuan di apa yang sulit le balik, bukan apa yang sulit le tuan tak sih cuci balik ni. Atau itu lelai pare, biar di mana tuah di mana tu yang original kawali lelai pare, original kawali ya cakap hai kau le sorry, original kawali ya cakap phone aborti kau betahali, aduh aku phone pun mai way sebujang lo, original kawali ya di mana yang ne kawali ne lawan tu, walu le ni apa no, tuah di mana tu yang kawali terlay bisul le, ayah lay apa no, kawali macam mana kau ni sulen le, ayah mai, mali, kawali lelai pare. Abu mah, oh tuan nanti cili lepai, original nanti cili. Tuan, aku nak bayar phone ni aja, nanti mah bayar ni. Ali, telefon ni mana cili lepai, so aku ni ni paham apa yang awak zaman dulu. Telefon ni mah alu sombai ali. Amak kan ni ni le, tuan tu ni bayar, bila aja lo, ni ni abu bisi lepo, le langsir le kau ni so, langsir so le tuan fuji fuji bayar, semua langsir tu ali. Aku ada dia so, ayam tanah sih. Amak kan le, tuan ni bayar tak aku, secara le catung ya ali, aku cip cip lai, ayam mac. Di Vivo S20 ni malu tu, di cuci mobile malah ya, wujud abis jual lupa kau baca, okay, jadi tu mai.